Tanü nunga iba honibra aonung, tasüngjem aonung, amangba nüburtem koi ka sarasadema tanela nung renema, Tsüngrem külemtsü asoshi atetdagi nenok ajak dangi Khristan temeim salem abener. Ano, tila balala nung, shinoki iba YouTube ajanga sarasadema angar nenok ajak dangi, Kohima Ao Baptist Arogo ajanga maneni Khristan temeim salem abener asenok ajak külemi longjemer tanü nung Tsüngrem o dangi meyipdang aser Tsüngrem külemdang asenok ajak kasa tanela nung temoatsü angutsü, ni asenok ajak ayongzüker, ni sarasademdi. Hallelujah, kodaker Tsüngrem. Iba tesüngjem aonung, na külemtsü aser ne o ka ajanga lemsatsü nai maongka agütsü nungji, kodaker Tsüngrem nem tenüngsang agütsür. Agidanga nai koma yari arogo moatsüogo, tanü nunga kasa onoki külemi shilem agidang, onok ajak nem Tanela Temeshi kasa ajanga moajang. Shinoki sarasadema iba digital media ajanga tongteprateba na külemtsürtem dagi, O Tsüngrem, nai moajang ni ta ne dang sarasademer. Onok ajak temulungjang, tanela lapokjang. Aser alima meimrongba khuretem ajak nai samatsür. Yimya ka ama masü saka atangji tanela nung na külemtsü. Aser atangji nung ne o jembitsü. Nai onok na külemdang ne Tanela Temeshi agi onok dak amungba, onok den jembiba metetdakjang ni ta ne dang sarasademer. Ne kilir ajanga ne o koba sarasadema benara lir, iba ajanga kuli asüdang, ni nungi anir, yangi oba tekülem nung shilemer agi ajak Yisu taochi Tanela Temeshi alur, nai moajang, moajang, moajang ta sarasademer. Anüngzüka aliba mapang ajak Yisu kü nem bena adoktsür, item ajak ne mulungsang. Amen. Tanü nung ni asenok den jembitsü topic shimtetbaji Awashi. Awashi ya asenok ajaki meteta lir aser asenoki inyaker. Saka tanü nung ni nungi anir ni jembiba ya ajak ni noklang nung noklang ni inyaker ta masü. Saka ni nungi tenzüker, asenok ajak Awashi indangba ya külemi meyipa reprangdanga. Sayuba, tanü nung ya preaching ka ama masü saka sayuba teaching sermon ka ni tanü nung asenok den bener. Mezüngbuba nung ni laishiba ka yamai azünger. Luk tapu 6 tukong 31. Luk tapu 6 tukong 31 nung, aser nisungtemi nenok dang kechi koda inyakdaktsüner, yamaji nenokia parnok dak inyakang. Praise the Lord. Ya Tsüngrem oji, Yisu Khristai shinübaji, asenok meimchir takümi tajunga ta asüba aginer, kanga pelar ta asüba aginer, mesüra yimya aoshi, inyaksangshi jembishinü, asenok den jembidang asenoki aya shidak ado ta pela agizükba ama, awashiren balala, inyakyim balala, tarensen balala ajanga kari asenok den jembishina dang inyakdang pelaba ama, ni ya te, na. Asenoki tangar dak nungi yimlaba amaji, asenok taküma alitsüla kono, nenoki inyakang mano ta shinüba aser iba ya awashiren Yisu Khristai jembiba yim ka lir. Awashi tajung jagi jembiba, inyakba, yimya bong ajak nung tapensa kümdaktsür. Aser ya jagi Tsüngrem sensüng washidaktsür. Ano maneni, awashi tajung jagi, pa ola na aser ni atema loktiliba balala, loktiliba balala arogo nung asütsü akok, mesüra loktiliba balala nung asütsü akok. Anungji nedak kedak iba tapensaba ya lir bang, iba jagi Tsüngrem sensüng washidaktsür. Ano maneni, yangi iba awashi tajung ka jagi tangar dang koma akümtsübutsü, tajungtiba nung koba liba lirutsü, iba jagi sayur. Anungji tanü nung yangi Tsüngrem o Luk tapu 6:31, tangar dang nungi asenoki yimlaba ama asenokia wanshinji aser awashiji sang ta Tsüngrem o jagi shiogo. Yangi ano Yisu Khrista dak chitchit ta ajitetba pa dak iba inyakyim awashi tajung liasü. Aser awashi tajung aika Yisu Khrista dak liasü saka mapang yari ni ano Tsüngrem o ka züngdi. Johan tapu 21 nung, Yisu Khrista awashi tajung inyakba aser pa taküm nung pai chechita tanü ya kechi inyaktsü, iba lokti ya koma asütsü, iba nüburtem ya koma pai jembishinütsü, inyaksang shitsü, awashi koma asütsü ta asüba dakji, iba pa ya pa dak tajitetba aser tapensaba nung pai iba lima nung alidang pai inyakba asenoki, Tsüngrem otem kar asenoki külemi bushidangdi. Johan tapu 21 nung, tukong 9 nung yamai shia lir. Kodang parnoki tukongi tuko, aji, nütsüngtem angu pur tukong jagi tuko. Yangji mijang nung mi jangrua aser iba ma nungji angu aser amtsük parnoki angu. Yisu Khrista sür shia arur, nütsüngtem Peter anir ano joko tanaben yizük bener parnok, yizük bener angu puyao. Asenoki Tsüngrem o otsü meta lir, tatalokba. Whole night amang tebuyong parnoki angu mapu. Yisu Khristai aji meteta, parnok ani belema lir ja. Parnok asoshi pa tesayur. Pa lenir, Rabbi. Saka pai item ajakji pai mebilemi, kü nütsüngtem ani belemdar. Anungji ni awashir ni kechi koba inyaktsü? Kü mapa kechi, ni Tsüngrem chir Khrista saka, ajak madak ajak saka, chuba madak chuba saka, ni kechi inyaktsü? Pai mimong kümteta, mi süra aliba amang tebuyong, parnok senra mi to sür, Yisu Khristai mimong küma, iba tukong nungji pai angutem anep alua, chiyungtsü morning breakfast, anepdang achitsü ajemtsü tezü tanger arudang, Yisu Khristai pa ani belem agia pai inyakba mimong kümtet aser parnok dang chiyungtsü renemer, table aremenungji koma asa to renemer, pai mapa to inyakba, awashir inyakba aser idakia 12 nungji Yisui parnok dang ashi, arung, invitation pela süda ajem malua, arung na nütsüngtem aser chiyungang ta shia lir. Nütsüngtemi aji Yisu Khrista a ta memetet, kari ano pa ama ajidir atendena tsübu süda idakia tatalokba kar lir. Yisu Khrista dak awashiren, tila kümba, ajem malu, ajak madak ajak, Tsüngrem madak Tsüngrem saka pai tila küma ajem malua, pai awashi inyakba, iba Tsüngrem nung o nung angur. Anungji iba tatishitsü awashiji kanga dang tongtibang aja. Yisu Khrista ya iba awashi sobaliba, inyaksangshi ya pai zep ta amer inyak nungji dang pa sülen anidagi iba tamangji bener. Asenok tashi iba tamang Tsüngrem taoji nung Yisu Khrista iba alimai arur, pai awashiren tamangba tanela tangatetba ajak pai ajem malua tila küma pai inyakba ajanga tanü iba temoatsü agir. Anungji asenoki tali angateter, awashi ya temeshi. Awashi etiquette ya holy. Iba ya temeshi aser Tsüngrem nungi apoktsüba rongnung, tematiba rongnung ya ka lir ta asenoki ano tali jangjar. Awashi ya milirabang asenoki dak ya tasüngdangtsü ka lir, ni sanüker ka. Ni sanük mawadang inyakdang kü dak awashiren ya milirabang tangar metsüdaktsü. Ni study asütsü lir. Ni kü sasa bushitsüla ja. Meimchir ka taküm nung, awashi nung, aser liba lir nung, tindang asüdang, aya, iba nisung yabo tangateta ta. Aser iba nisung ya wanshin akaba na. Iba sapa yabo, iba tamanger tajung yabo, iba Tsüngrem lar yabo, wanshin akaba aja, atemoatsü angur to. Pa yagi na, Tsüngrem o meshaka, pa liba liru wanshin ajanga temoatsü angur ta, nüburtem temoatsü angutsü. Mesüra bang office nung sapa ya na, tulur saka, pa ya jema, "Hi, good morning" ta ja. Aser pa asenok anep alur ja, meimer ja, aria bilemer ja, Tsüngrem metetba sapa ja, ai tamanger tajung aja ja. Tenzüker, tenzükla ja, tamanger tajung aja, pa wanshin awashi ya tajunga. Ne takümi mejembir, aser ne takümi ni inyaker ta nai ni mejembir ka, ne taküm kuli wanshin awashi tajung jagi tangar temoatsü ngudaktsür aser ibaji like a preaching. Tsüngrem o jembiba ashiba den kasa ta aser. Saka, taina saka, tanura saka, Temetet tashi koba südir saka wanshin makarjibo idaki asenok tasüngdangtsü study asütsüka lir. Iba wanshin ya ken amshir toktsüba masü, saka ya tatem tonga ne taküm kü taküm iba alima nungi asenok taküm metoktsü tashi wanshin iba awashi ya kanga dang tongtibang. Aser iba awashi ajanga Tsüngrem sentsüwangshidaktsür. Anungji asen tensa nung awashiren teinyaktsü aika rongnungi kar yamai ni lemsatepner. Aika rongnungi ni kar lemsatepner. Aser aji mezüngbo nung mobile phone amshiba. Okay. Mobile phone amshim nung awashi. Aser ni Tsüngrem o ka züngdi. Aika rongnung ni tejang kar ishika bener agi ni jembiner. Ephesa tapu 5 tokong 15 nung, 15 aser 16 nung. Anungji nenok koda jajar kümdanga reprangang. Asenoki inyakba, jembiba, amshiba, liba liro nung asenoki koda asenoki liba liro jajar inyaker aji kümdanga reprangang no. Shisa makaba ama masü, saka shisa akaba ama jajang. Shisa makai nenok iba alima nung Tsüngremi moatsüba nung, shisa makai nenok itemji tamshi. Saka nenok shisa ka akar ama nenoki item ajak nungji nenoki inyakang ta shinerba Tsüngrem o jagi. 16 tokong 16 nungji mapang tajung ajak alangzükang. Kechiyong anogotem tamajung lir. Asenok digital context nung alir. Alima jangratemtsüka asenoki jembir. Alima kera aoba lima nung asenok alir jangratemtsüka to. Saka asenok kümdanga alitsü mapang tajung alangzüktsü kanga dang tongtibang kechiba kechiyong anogotem tamajung lir asenok. Jangratema alima tekera aoba lima nung alir saka anogotem tamajung. Smartphone asang, koba media, koba digital, iba gadget ya. Tsüngremi moatsüba asenok tongtibang alemli küm aika jakdang. Ai, foreign lima nungbo tejak ao tejak na ajiteba jembi arsa ja, ta jembiba ni bilemteter. Tanü asenoki WhatsApp ajanga asenoki tejak ao tejak na alima balala nung liaka asenoki video call ajanga asenok jembia alimaji tilaba, tilaba kümdaktsüba tensa ka nung asenok alir. Anungji yangi smartphone amshiyim awashisa mamshiba ajanga yangi asenok kibong telung nung telongjem mali kümdaktsüba tensa aika asenok taküm nung lir. Tatishitsü agi phone ya Tsüngremi moatsüba. Asenok asoshi tongtibrateptsü aser iba ajanga asenok temoatsü agitsüba moatsü ta asenoki amanger. Saka iba phone amshiyim mashiba ajanga kibongtem aika nung, tanela nung, telongjem nung, raksaba aika lir. Tatishitsü ka. Tatishitsü kaji, kibong nung, apu ani külemi room ka nung alir mejanger. Saka alima balala nung alir ta aji tashi temeteter kar shir. Living in one room, but in different world. Room ka nungbo mejanger, ipten kabo nung mejanga lir, mena lir saka asenok tongtep ratep melidaktsür iba mobile phone ajanga, iba jang kibur kümdaktsür, apu ani kümdaktsür, ibaji amshidang kibong nung aiben tanela rena mejembiteter. Tanela nung aser alishi nunga kibong nung temaleni atutsüba temoatsütem to ajak samadakja, joko iba ajanga tanela ren aser temeimtep sama aoba tensa ka nung asenok alir. Tanabuba nung, phone amshidang, tanur kechi nung lir, kinungtsü kinungpo koba nung lir, kibongji koba nung lir aji kecha mebilemi, iba mobile phone amshidang asenok kibong liruba jenjang aser tanela nung liruba jenjang. Aser metemer kibong, kiboktsüm asenok ta, joko iba tensa nung jangra matem kaji. Kibong o, kibong na arua ki otsü atongtep nung joko otsü, tamala mo noklang nung noklang atonger sünung, menteper otsü ka na atonger mobile phone amshia, message aruba nemshidang. Tezü dangteper, mulung raksateper, ai, awashi mali aita. Ni ashir, ni awashi mali, pai amshir pa awashi mali ta süba tensa ka nung asenok alir. Iba jagi Tsüngrem sentsüwangshi masüdaktsür. Awashi, asenok iba awashi memeteti asenok taküm nung sama yonga, sama yonga aoba tensa ka nung asenok alir. 2017 nung, Tamil Nadu nung, kinungtsü ka, kinungpo ka tena kibong kümer liaodang küm anabuba tanur ka aso. Kinungpo office hour, aser office hour alidang kinungtsüji joko smartphone ka alir amshi amshi alidang. Joko tebubai ring aru nung magizüker, mobile phone nungji ang aja pa la nüngdakbatem aser la ajinübatem aja kajar. Kidangi arur, kidangi arur temulung magazür ta, na ya madam shija ta. Haija ta sür tashi manger. Küm ana sür ta liaodang tanur ka sür tebuba jagi tebutsü tepset. Aser kechiba tepset ta sür bang. Lai ni ta shiba mangaba. La kinungpoji mobile ji aküma, smartphone ji aküma. Aser iba yongji ni tepseta ta kulia süba 2017 nung asenoki atalokbatem lir. Anabuba nung, mapang amshiyim, shitak amshiba, tongtibang aji. Asenoki, yangi tanabuba Korinth, asenoki mapang awashi amshiba, asenoki ibaji ken reprangdangdi. Tsüngrem o nungji kechi ashir. Tanabuba Korinth 6:2 nungji, pei nungji, ajang, takizüktsü tapensaba mapang tajungji tang lir, asenok tang tapensaba mapang. Mapang shitakba tapensaba mapang nungji tang magizükrabang kechi lir, ajang tekümtettsü anogoji tanü lir. Tapensa mapangji tang ya, aser tekümtettsü mapangji tanü ya lir. Mapang ya asenok ajak nem kasa agütsür, meimchir ajak nem kasa agütsür. Saka kar asoshi takoker aser mapang shitak amshiba ajanga kar asoshi taküm nung, kibong nung, lokti nung, tamakok ka kümer, kechiba ta sür bang. Kari Tsüngremi agütsüba mapang shitak amshir. Kari Tsüngremi agütsüba mapang shitak mamshiba ajanga, lokti nung, kibong nung, individual nunga tamakok anguba. Yongjang ken number 324 nunga, tanü kümyong, asüng marutsü kar ta. Tanü ya kümyong aja mapang ya, asüng marutsü kaja, tanela nung ni mapa inyakdi, tanela nung ni süra tema lidi, ni Tsüngrem sentong nung ni lidi ta. Tanela ka nung atemba. Yangi Mati tapu 25 tukong 1 nungi 13 nung kodang züngdangdir, idak ya. Tasüngtet ayir 10, saka pungui mapang shitak amshia parnoki renem. Talila tutsü aben, saka mapang amshi mashi nungji, tasüngtetbo tasüngtet saka pungu to agi parnoki mapangtem to sidakja parnoki mapang amshiba, paji importance magütsüba ajanga ayatrem nung, Yisu Khrista siyao, idangji pungu tekümtet lenmang yai, pungu tesamaba yaiba, mapang shitak mamshiba ajanga, tamakok akümba idak ya tati ishitsü Tsüngrem o nungji shia lir. Anungji asenok taküma, tanela nunga tamakok, asenok mapang amshi yim misharbang awashiba ya milarbang, tanela nunga tamakok aser, asenok inyakba lokti nungja, nai ni mapang tamshi yim shitak ya mamsharbang tangari na aser nibaji temesüdak ka akümler. Aser na aser nibaji temoatsü nisung makümer. Anungji asenoki ano mapang amshi yim ya kanga dang tongtibang ta asenoki ano temulungjang nung yudi. Item kar points aruba nungji agi ano ni tekülem nung awashi. Ni tain kaba nung Kohima Ao Baptist Arogo nung Bulletin züludang, kü dang tekülem nung awashi dang kar zülung kodo ta kü dang shia liasü. Aser haija ta aser ni iba ya züluyong aodang, ni kü dang temoatsü angu aser iba relenugi ano mezülubatem ni kar jembi arogo. Saka ni kar zülua liba nung ano kar benelokra shisa aser zülua liba nung ni ano kar nung tongtibang kar ni shiner. Sentong balala shilem aniba yim nung awashi. Tati shitsü agi ni menden ka. Aser menden puba menden pula jagi sentep tenzüka ken atener asenoki. Aser ken atendang yangi ken number 150. Tati shitsü agi ken number 150 sentep tenzüka. Mesüra sentep tenzüktsü asoshi asenoki ken number 150ji tendi ta sür. Saka na, asenoki awashi, asenoki metettsü kaji. Ken number 150 aser ken atembaji sentep tenzüktsüba masü. Saka asenoki Tsüngrem külema tushiaba sentsüwangshidakja, tanela ken atentsüba, sentep tenzüktsüba atema kisang aterma, kodang sentep tenzüktsü kisang tendir, idakji temoatsü malir. Saka Tsüngrem tenüng asangtsüba asoshi asenoki ken atener. Anungji asenoki Tsüngrem tenüng sanga, mesüra Tsüngrem tushia, ken number pai kechi ta ashiba tajungba ren asütsü ta nibo kanga dang ibaji shisemer. Ano idak ya, ken asenoki sentep tatemlen yarudang, sensia alitsüba asoshi asenoki ken number pai kechi tendi ta sür. Temeim amangba nüburtem, asenoki iba ojang renya benshitsü kanga tongtibang ta bilemer. Ken ya sensia aotsüba asoshi asenoki ken ya atener masü. Saka asenok ken atenbaji, tanelar ken asenoki atener mezüng nung ashiba ama. Anungji, oyimji, Tsüngrem o asen mulungjang nung jembia alidang, tati saki. Pa moaja tenüngsanga ken number pai kechi tendi ta. Sentong ajak Tsüngremi moaja arogo, tenüngsanga moaja asenoki tendi ta asüba onüktem, orentem aika lir. Aser aji awashi, jembi awashi, aji tongter ratap communication nung aji kanga tongtibang lir. Anungji itemji asenoki awashiren, asenoki temulungjang nung yudi. Ano senep aniba tenüng nung ta aser asenoki Tsüngrem o jembir dang nungi talangba jembiba mapang kangasa atur. Anungji na aser ni sentong lenir sabang, naji anganer ka mesük, steward ka mesük. Kü takümji süngo angana aor, nüburtem tebok sanga jemdaktsütsüba, aser tsüratem jemdaktsütsüba, na aser nibaji anganer ka lir. Anungji menden agidang asenoki oralok o kanga mali, awashisa asenoki kodang inyakter tela kidang mener, temenen mener aotsü dang nungibo, nenem künem shilem agütsü dang asenoki sarasadema kodang agidir temoatsü aser. Kümkümbo temeshi telaki pulpit nung noktaker shilem agidang, ni awashi sanüker mesüra bang, ni awashi masüba ajanga, nüburtem temetsüdakba, temoatsü masü saka metsüdaker aoba mapanga asenoki angur. Anabuba nung, sarasademba nung awashi. Aser yamai mali, Yisu Khristai pa nütsüngtem dang sarasademtsü sayuba. Yangi Luk tapu 11, 1 nungi zünga lu nung asenoki idaki angutsü, aser Mati tapu 6, tukong 9 nungi 13 tashi zünga lu nung asenoki idaki angutsü. Yisu Khristai inyaka arudang pai ao, aika pai sayua aser koma inyaktsü sa nütsüngtem dang shiaru saka tongtibangsa, nenoki koma sarasademtsü yamai sangma nung ta tarensensa nütsüngtem dang koma sarasademtsü Yisu Khristai sayu. Aser nütsüngtemi sarasademji memetet ta masü o. Meteta liasü. Saka tarensensa, tensa den apet, sarasadema tanela nung ernemer, pura buji o nung masü saka tanela nung Tsüngremi angashitsüsa, angatettsüsa, Tsüngremi langzütsüsa, nenoki yamai sarasadema nung na. Kotak nung aliba obala ta, pai sarasadema tenzükba, sarasadema sayuba asenoki Laishiba nungji asenoki angur. Tatishitsü asenoki temoatsü meshia sarasadem devotional nung. Nenem kü nem temoatsü meshia sarasademtsü, kü nem nenem agütsü saka, ni sarasademdang, nüburtem ajak amozüka oa, minute 10 amozüka oa sarasademdangji, nübur karbo idangji yur. Aser o shilua sarasademdangji, mapang amshiyim mashi kodang asenoki sarasademba nungja inyakdir dangji, Tsüngrem sentsüwangshi masü saka idakji nüburtem temetsüdakba dang akümer. Anungji asenoki sarasademdang, o, sarasadem, tanela nung sarasadember. Aser asenoki sarasademdang onüktem chili asenoki koma sarasademtsü renemer. O shilu masü saka asenoki arogo nung tanü kechi nüngdak iba asoshi tongtibangsa sarasademtsü kanga dang tongtibang ta asenoki angateti. Ano ka nung, tongtibang rongnung ano kaji, yangi tatishitsü agi Father's Day asenoki tainya mungogo. Father's Day amungdang asenoki awashi sarasademba kaja, mezüngbuba nung temoatsü meshia sarasademba kati agiogo. Aser kati ano ojala kati tebutem asoshi moaja sarasademtsü ano sentong nungja inokja lir. Saka kü nem moaja temoatsü meshia sarasademtsü mezüngbuba inoktsü sangjagi, tebutem ajak asoshi ni sarasademja warbang, next nung alila, aliba sangjagi sarasademtsü ajak temer aor. Aser sarasademtsü malir. Asenoki iba ama wangshinja ka dang, awashija ka dang tongtibang. Asenoki tela kidang, asenoki shilem agidang, nüburtemi amen, praise the Lord ta agiba temoatsü aser saka, ni shilem agidang ni awashi asüba nisung mesürabang, mesürabang ni akiyimbaji shitak magirabang, idakji tangar yur aotsüsa akümer. Anungji asenoki kanga dang sarasadema item temoatsü agitsüja kanga dang tongtibang. Aser yangi mapang amshiyim. Kü nem minute 25 o jembi agüja liabang, ni minute 30 lir tenem jembiabang, ni koma o aika tajung jembiaka, nüburtem ish ish ta sür. Aser Tsüngremlar, aser Tsüngrem o jembir to temoatsü lung masü saka temetsüdaktsü lung ka akümer. Anungji kü nem kechi mapang agütsü, sarasadema iba mapangji Tsüngremer mapang ta sarasadema agitsü kanga dang tongtibang. Kunda pungu trok nunga asenoki bilembaji mejembi matsü akok. Ao, aika anogo yong jembi yonga topic ji asenoki jembitettsü. Saka ojang ishika agi nüburtem o aika jembiba jagi temoatsü angur ta masü saka, nai sarasadema jembiba onük balala balala ajanga nüburtem temoatsü angutsü asenokji. Mapang amshiyimja kanga dang tongtibang, ni kanga dang asenok tanela nung ni sünga liaka, na sünga liaka, nai ajak moajaka, ni ajak moajaka, kü taküm nung awashi milirabang idakji tangar metsüdaker aser idakji ni tebilemdangtsü ka lir. Anungji asenok Christian taküm ka, ni tao nung kanga dang practical topic sayuba teaching sermon ya koda kechiba ashir ta sarbang. Communication student ka asünungji, aser iba field nungji asünungji, ni kanga dang bilema aliba tao nung ya kanga dang asenok den sarasadema jembir. Anungji awashi ya temeshi, awashi agi asenok Tsüngrem sentsüwangshidaktsütsür. Yisu Khrista iba alima nung alidang pa tamang tanela, aser temeim, tangatet, aser awashi pa dak liasü. Yongjang ajak nung liru metema pai pa nem nungloktsüba inyakmar koda ki tur iba tanela temeshi ajanga asenok inyaker. Anungji asenok tanela tamang ajak agi iba yongjang asenoki pa tenzüker, pa dak amanger, aser Khrista chilu nung asenok alitsü meranger. Anungji Khrista chilu nung ajizüka jajatsü tamanger na aser ni asünungji awashibaji milirabang asenok idakja tebilemdangtsü ka lir. Anungji chichiba awashi ji renia milirabang asenok taküm ya tamakokor Christian ka kado ya asenoki bushidangtsüla do. Anungji ni shisemogo, na aser ni tanela tajung saka, nisung tajung saka, kü dak ne dak awashi renia milirabang tangar metsüdaker aser temoatsü mangur. Temeim amanga nüburtem, asenoki ano awashi renia asenoki ano kanga junga bushidang, ni tao nung ya mapangeri kar dang ashir dak ashi, awashi ya kanga dang tongtibanga aser iba awashi agi Tsüngrem sentsüwangshidaktsür asenok ajak moajang. Ni sarasademer. Kodang nung aliba Oba Tsüngrem, ne nem konang tetushi ajak agütsür. Ne dang sarasademer tenzükba ama, tao nung iba tesüngjem aonung, na külema, ne orasa, iba sentong tema arua, ne temoatsü nung aniogo ne dang asanger. Awashi, onok tamanger ka ajak temsa liaka, awashi melira tangar yirur, aser iba awashiji onoki tamshiyim agi mamshirabang, ajiji abelen alir yirutsür, aser iba jagi Oba onok taküm na mesükba nung onok melitettsüsa akümer. Anungji Oba Tsüngrem, liru metema onoki anogoshia inyakba, onok ajiji abelen ajak nung, awashi ya onok mulungjang nung yur, akümtsübo awashi ta, inyaksangshi jembiba kechi sana nung onoki Oba bilemba inyakba ajak nung, awashi ya onoki bener nai teyuba nung onoki jajatettsü nai arang. Ne o ajanga koba ayongzüker iba ajanga onok ajak moajang. Ya tashi nai moatsü nung tenüngsang aja. Onok shilem shinoksa ashir agir, aser shinokisa iba Tsüngrem o angar, ajak nai moajang ta sarasademer Oba item ajak ne mulungsang. Amen.